hta nang chyu ngai saw hkrup. Perfect four a manu gaw 5 semitone re ai. Question langai. E C na perfect four gaw hpa rai nga jang, anhte ni ndai C gaw unison byin masai, 1 semitone, 2 semitone, 3 semitone, 4 semitone, 5 semitone. Ndai 5 semitone kaw wa ang ai note gaw, ndai key C na perfect four re ai. C na perfect four gaw F ngu htai ra ai. Lapran gaw yu ga nga yang e, 4 semitone rawng ai. D na perfect four hpa rai nga jang, anhte ni 1 semitone, 2 semitone, 3 semitone, 4 semitone, 5 semitone. Anhte ni ndai 5 semitone kaw wa ang ai note gaw D na perfect four re ai. Key D na perfect four gaw G ngu htai ra ai. Lapran gaw e 4 semitone rawng ai. E na perfect four hpe san jang e, 1, 2, 3, 4, 5. Ndai 5 semitone kaw wa ang ai gaw E na perfect four re ai. E na perfect four gaw key A re ai. Lapran ga nga yang e, 4 semitone rawng ai. F na perfect four hpa rai nga jang, 1, 2, 3, 4, 5. Ndai 5 semitone kaw wa ang ai note gaw A sharp shing rai, B flat rai taw, dai majaw F na perfect four gaw A sharp shing rai, B flat ngu htai yang mai ai. Lapran gaw yu ga nga yang e, 4 semitone rawng ai. G na perfect four hpa rai nga jang, G na perfect four gaw key C re ai, lapran gaw 4 semitone rawng ai. A na perfect four hpa rai nga jang, A na perfect four gaw D re ai, lapran gaw 4 semitone rawng ai. B na perfect four hpa rai nga jang, B na perfect four gaw E re ai, lapran gaw 4 semitone rawng ai. Ngai lai shayi sha law law hte saw mi shanu shanat.